Lasi labangke song arlo alam, song arlo alam ke nelitum song arlo si chingkipo, nelitum chethanpo labangke. Seta akemang abangke itum APHLC akemang ke ha nangkecheng nangke-in nangkesom arni. Anuttin aphan amen taram pen kachoro abangke apor dam oji apotsi aningkan pen halaso arni pen ta ke pachihek pen ha nangji pulo. Kadokave aphan choro tanglo, kachedon tanglo, kachekroi tanglo lake. Lasi laso akemang along ke komatne aning samseji pu ke avelo. I would like to thank our Honorable Chief Guest, Mister Raju D, Advocate, Honorable Guwahati High Court, for making himself available here and deliver his valuable speech here for us. Thank you so much, sir. And I also would like to thank Missus Onita Mess, ma'am, for making yourself available here and delivered your valuable speech for us. Thank you so much, ma'am. Laso adunthu ilitum APHLC asong along amaiphu akehai Sar J I Kathar alangli ilitum aphan kejapon pen labangso APHLC asong mate Inglong aso akhei aphan aphrang anat keponji lapen ilitum adet kapajokji aphan alangli ajo anerlo dode sangse ilitum aphan nangkeklem, ilitum aphan nangkejapon ilitum asar J I Kathar aphan neli pen ning aklong pen kachoro pajirlo lapen APHLC Central Committee along keklem kedam arpu kedo abangphu bangphi kethe keding kadokave asongjapo asongjapi aphan ta neli ahin pen amut pisi ning aklong pen chorolo lapen choro pajirlo. Election haihedet, haihetik ke lake, hai un-edetji ke lake, netum chinilo lake. Lake long walk le dam sita, short walk le dam sita, lake a-law selam-et nang la, lapen election haivek nangji la. Lahelo. Lapen hala long walk kedam ke, netum APHLC a-program kalidet ke lake. Hala ke kaprek si en ke halatum ke. Amen si APHLC puchotlo ke halatum abang ke. BJP, Bongo Sena atum si kechelang pu netum arjulong. Laso alam. Non det detlo ajirting olo, latum aso group atum abang. 2017 aningkan pen lo, nangthan phli-ri pulo tangte. Nelitum halabangso ahut, Pawan Kumar Rai aphan perem vek nangji pulo. Karbi atum inutvet thurchot nangji pu netum canvass damlo. Amat nelitum aphan nangbisar vedet laso group atum. Neli ke therakpiklo. Osomar si nephan nangjongklok, nangjongklok si nangbisar. Chonghoilo nang Pawan Kumar Rai abirudhe canvass dam varet pujo nangpu. Amat Pawan Kumar Rai aphan pepahaidet latum a-group atum. Amat ghoos chodun rong pu netum arjulong halata. Pawan Kumar Rai kehai pu hadak si ghoos kechodun pu. Lason a-group atum jo lasi. Pirthe ke hedi, party selam aling ta la kachalak atum hedi kabojat la adet kachinghon he atum. Hai nangji, ne arling kethe man nangji, ne cholong nangji pu atum hedi parlin parlo pen sita la party along nanglutdun thur titi. Lahelo ke cho, kachere nangkok adim ke. AP kedo angring do ma? Bang chepedo-etlo, nelitum ke pe pave. Nelitum ke APHLC pu ana. Halatum non hala leaflet ketok APHLC pu tok tele. Hala ke AB akam vedetlo. Ako B jongsi dokok le ke, lake BJP pu aphan abang lo lake. A ke lake APHLC lo. Kalima lang di. A pulote APHLC, B pulote BJP pu lake. Lasi halatum poisa ta dolo ke ante. Lapen halatum inghan chinglu nangji pu ningje verity. Nelitum executive committee along kaningje. Politics inghan chinglu nangji pu. Inghan chinglu mane pilo. E-ot heno nangji pulo. Poisa ta cho nangji. BJP pen poisa van nangji. Lapen election chepehai nangji. Nangji ta ako hapu joidun thudet nangji pu alam abang lo. Nangji ante chepithi ta chepithi nangji pu abang alam abang ke. Inghan kachinglu pu ke. Netum APHLC abang ke sapha-et pensi keklem nangji pusi kipu. Inghan le kachinglu le sapha-et kalidet pole lake. Sir, tangte social media along ko recording ke viral do. MP election detlo tangte Angtong Engti Kathar aphan hekloji pu ko-an ahok lo? Nelitum lake ningjeji. Neli lake ningje kali. Nelitum APHLC pen ningjeji lake.